Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Miyerkules kakailian 28 apo ti mabilang iti bulan ti Disyembre 2022. Aldaw apo nga pa nagkasangay diti kapisi ti pusok ni Edna Garcia de la Cruz. Happy birthday bakit? Sapay dadadupay nga pa nagkasangay ti dumtengken ka ken agtultuloy ti kinapasensyam iti numutibiyang diti nanumo nga asawam. Okay, diti apo ti pagamyo ni Robert Berto de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Manibo na po ti ENR Online. May danong ka na kayo di programa Damdamag ni Berto. Idasar mi apo di damag nga amok nga pakasiknan tayo amin na sa pada gagayem keng kaamsat. Okay, mapantayo apo ka dito pan nakapasungad ti baro atawen. Ti Department of Health apo naka-record din ti 20 nga firecracker related incident. Nupay agtultuloy apo nga bumababa. Base iti record ti Philippine National Police ken ti Department of Health, dagitay agbalbalin nga biktima saan lang ti probinsya nga Ilocos Norte no di ket iti entero a Pagilian na Pilipinas. Dagitoy agbalbalin na biktima apo iti firecrackers danon milat ta apo diti dagitay kampanya para iti panangliklik apo iti paputok. Adapay ket din move apo iti biyang ti Kongreso agpada iti aking nga nga balay pagpandayan linteg ket ti House of Representatives nga posible apo nga patratarenda ti mamimpinsan nga panakaipawil ti panagaramat iti paputok no kastoy apo nga tiyempo ti Paskwa kang runaan na iti panakasarabo ti baro nga tawen gagayem ken kaabsat. Padaanan nyo apo makainuman tayo ni Dr. Alan Thailand pagsasaritaan tayo apo dito Code White Alert kadito'y hospital dito ket in preparation na po kadito'y posible nga kaadda dito agbalin nga biktima iti paputok gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga bangir dito'y layos apo kadagiti sumagmamano nga paset ti Kamindanawan ken kastamet den ijay Visayas adan na i-record apo nga 25 nga natay kasano ti selebrasyon ti Paskwa kadagitoy nga lugar gagayem ken kaabsat. Iti sabali nga bangir Visayas pailaeng ken Mindanao po adda manen maininaw nga bagyo gagayem ken kaabsat. Iti likodan na po nga addan digitay malaylayos nga parte digitoy nga paset ti Pagilian. Dari SIM registration na po nga nang rugi di kalman adda digitay sumagmano nagparehistro gagayem ken kaabsat nga nagka-problema gagayem. So, tratarin tayo ditoy. Ken makidamag tayo manin apo iti Estados Unidos. Seknan apo ka dito'y snowstorm gagayem ken kaabsat. Makainuman tayo apo ni Ma'am Perla Garnase ulit manipo di California. Nga naman narimaan apo ti panagtorna ka dito'y nagdudumang estado. Yat amuin tayo apo di kita na imatangan na especially apo kadetoy snow gagayem ken kaabsat. Okay, so amin di gitoy idasarmi kada kayo padaanan nyo apo iti programa tayo Damdamag ni Berto. Salwadan ti bagi kontra ti dengue. Idideti nga parag next gen. Dagiti produkto ti next gen. Ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti next gen bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti next gen kadagiti amin nga mula kas ti pagay mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti next gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti next gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan kadagiti next gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next gen a produkto para kadagiti aming nga klase ti mula ket para kadagiti tarken. Next gen
environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dan napalabas nga 10 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Iti nga ti aldaw. Dito pagilian tayo nga Pilipinas. Good morning, good afternoon, Ma'am Elis Tamayo. Thank you very much kada ti birthday greetings mo kini Edna. Happy birthday sis Edna. Wish you all the best. God bless ko na toy. Ken good afternoon kani friend ko Chita Guillermo Danog. Dita banna kani Jewel Danog, papang ni Maki. Dito makayip-yip ban na Ilocos Norte, kanta kay aminen. Gagiyim kay nga kaamsat. Okay? Ni Mr. Tante de la Cruz, nga daapoy jay Hawaii. Gagiyim, kablaawan tayo. Ni Ma'am Rosalina Juan, from Hawaii also. Ken amin na po nga viewers tayo dito Estados Unidos. Iti dati kung daway, kain naman tayo live and exclusive. Manibo na po jay California. Ni Ma'am Perla Garnase ulit from Batak City. Nga magnanay na po jay California. Manarimaan sa tipa nagtor ni Ma'am Perla
Mamperla, kanina nagduma nga estado, Estados Unidos, makidamag tayo apo, kada ito'y mapaspasamak apo nga paragisno, dapat pa nagtudo na kano, gagiyim kayong kabsat. So, kada gito'y agundaway, apektado apo ti sumagmamanong sektor, digitay nagduduma nga estado o sumagmamanong estado, Estados Unidos. Adan itilin niya, eksklusibo, makain naman tayo, iti programa tayo, damdamag ni Berto, ni Ma'am Perla Garnase ulit. Ma'am, naimbag nga rabiim dita California ni Robert de la Cruz detoy, manipod ti ENR Online, ken live tayo di programa tayo, damdamag ni Berto. Kumusta ti sitwasyon? Kada ito'y napnapanam nga estado, iti agdama, Ma'am Perla? Ay, naimbag nga, aldaw yung amin dita kakabsat, Ilocos Norte. Pinagpaiso na, dakam tatati, tay kung namin nga road trip, panang celebrar iti Christmas season, iti anak ko. Nagapo kami jay LA, kalamis nga talaga, dumanong kami ito'y, imuna napanan mi ito'y, jay Reno. Imuna nga pinapanan mi di jay kalamiis, haan mo't nga gisisno ijay, tinapang kami. At darate parte na lang na nagisno 2 weeks ago. Ko makita mi di jay ko dagi kalkalsada na naiwalin dagi tay snow dagi igit di kalkalsada dagi tay balbalay napno pelat snow di tuktok ti bubunganda kasta mat idi dumanong kam iti ijay Lake Tahoe kastamanan nagpupuskol ti snow nga timmang tangkenon igit ti kalkalsada ken tuktok ti balay. So nakalamlamis nagpaiso nga so na lang hami nga naabutan dati ko nata nga winter snow kasi nod-odi kami nga kadeti sumarsaro no inton Huwebes kano ditoy ag winter snow ita Lake Tahoe dadi pa mati dadi tinamisan mi. Madama kami nga datoy San Francisco nagtudo itay bigat pero mar kami ngam itatay alas 12 nagsargangan napintas mati kwa panagpasyar malaksit itatay bigat napang kami tuktok di bantay ko namin no makita mi jay entire San Francisco ay angep moton kuno muna ko nakabubuteng dagi kalsada ta nagalis kapo dagi nga nagtimmangkon. Okay. So nga ito ada kami nga kwa rabi imit to yun kakabsat orayan miti panagina namanon sapay ko mata ragsak ti Paskwayo amin ditakin baro nga tawan nyo dita Pilipinas nang runat Ilocos Norte. Okay. Ma'am, delikado talaga para ti panagbiyahe. Especially di haan nya mawalinan nya kalkalsada kada ti niebe or yelo. Ma'am Perla. Talaga nga delikado ang biyahe. Isungarot nga ado dagitay air flights na na-cancel na surok idi the other day nakita sa TV nga almost more than 1,000 flights na cancel kin ado tihana nakapagbiyahe agreklamo da pasano nga rod napuno mo ti snow taka kwa ita pag runway nga kunada iso nga close dagiti airport nakabubuto kasi no tumangken DJ snow agbalin nga tasla yellow hindi na pang kamar nagpasya na picture Lake Tahoe ko nga niyak la nabitog at nagalis jay iman ka na yellow delikado nga talaga no nagbiyahe ka di jay dapat nga atadate ko nata nga narigayon pati kabil mo ligay ti sasakyan Spike. So naawan day jay hang kalagyabiyahin ta talaga nga ikwa nakadis madisgrasya ka. Okay. Ma'am, so the whole day talaga hang marunaw dati snow or midday, Ma'am Perla? Hanga maruna. Nagpusto nga rod mga 5 feet pa lang dagiti dadto mga datakalsada ti kuana. Kung nakarod ka sa nga target ti balbalay ti kuyon. Kundi napuno pala ti yelo di tuktok ti balay di kakasan. Kanun to nga malunag kung kuna nga rod at syempre hantay mo na makakikita ti kasta.
Sumakunakot. Mabayag nga matunaw siguro dagijay. Okay, okay. So ano, kadagitoy, medyo nadalustikal kalsada. Siguro adda diti pa nag kedked ti tao nga agbiyahe gapo iti dati nga sitwasyon na ti aglawlaw, Ma'am Perla. No, talaga nga kaya magpasyar, mabalinlat ta. So na lang ang ag precaution ka, dapat naka-ready ka kadagiti saram nga ano diyan kasi reti ko nako no mapangka ka diyan is no na agusar ka tin wheel four wheel drive or at the day ano ko na nagirabil diyan gayon ya ngam delikado lang nga talaga lalo tay nagnaan mi nagna kami digay tuk-tuk ti bantay nagjibangir na ket deraas so nga diyan ti nakadaksa pela naangep diyan ti nakapuuboteng. Okay. So parang ano, zero visibility. Hamo makita't kasabat mo. Gapo iti Ilaw ka. Na dapat nakasilaw ka agman maneho. Okay. Ureno saan niya agraira ti desgrasya? Kadagiti lugar nga kasto iti sitwasyon na, Ma'am Perla. Amamot ko tinadamag ko. Jilik kwa. Ijay talaga the winter storm the other states. Ado kano pa pinatayon di tayon kunada. Okay. Okay. But in California, good ti weather. Good pa rin. Makapagpa-share ka pa rin ng italiktaho ti kunada ko into no nang rugitat tayo ang tutudong amin tayo. Nung nagtudong amin nun sumarnumot is noon kasjay. Isong baka winter storm to kanod kaliktahon itong Thursday. Okay. Natawon. Okay. Napuskol man nun, delikado man. Masapol nga dati, truck nga mang dalos ti kalsada to mapagnaan. Okay. Ma'am, ada kiti Madam Damag mi nga parang first time or abnormal nga klasen ti weather. Dito nga mapaspasaran ti sumagmamanong estado dita Estados Unidos. Any comment or mangmangigyo kaditi weather forecaster from the United States? May nagiti dito nga sitwasyon na Ma'am Perla. Pudno dito ko nada nga tatakano lang tatape lang na experience da kanu ti kastoy nga winter storm ijay 3 states affected. At handa in-expectar Canada, hanggang ijay Chicago. Kasi below, negative the temperature da. Kung nakamamak mo talaga, nakabubutang. DJ lang miis na akong kunami nga kastakot, ay na, uray nga tanoy bagad, tagang angawak nga road, ay naapo, uray nga tan libre, di ba lain itid na kanya, kaya tag-stay ka, ito nga lugar kung kunak. Pagka mo man, nagis nung anak na roa. Yes, ma'am. Nupay kunayong okay pa lang the weather dito ayan nyo, ito California. But yung temperature talagang nalamiis, Ma'am Perla. Oo, nagsusukot ni jacket mi. Okay. At bunyi. Okay. So, is there health advice coming from the government? Signanti panagan-anad gapo ito dito nga sitwasyon or kinalamiis na, Ma'am Perla? Mabalin nga ako siyempre anak na tunay nga dati pinagbiyahe mi kaya mamakangkang iti kuan ti Newson ngamnokit kita nday dapat na talaga nga kwa masapol ti panagan-anad kin dati kung kunadaman nga adaman ang dagiti COVID kas jay ang ngamda kami muton parang naruam kami mga nagmamas ito yun. Mi tatawan nagmamas. Okay. Adalas ang sutay ka. Okay. Ma'am Perla, dito nga sitwasyon sumagmamanong estado no hangkay nga hangkay nga apektado unay ada kadi epekto na kadi kitay presyo, di kitay magatgatang prime commodities to include services kadi kitay nga sitwasyon na Ma'am Perla. Talaga nga, nakanganga ti magatgatang tata dito Compare mo in the past, nakanat nga tuwag lalo ko, ti problema ti Amerika itata. Okay. But according to some source, parang loaded yung mga hotels dyan sa California. Ada kadi tikadi rason nya loaded digite fully booked digite hotels ket they are coming from affected states, Ma'am Perla.
Mabali nga gapot ang Christmas, Okay. ken siguro dagiti adda nga tanga affected diti kasta agpaing da pelet diti kasi diti California ngamin ko do dati kung kunami nga nakasla Pilipinas ti klima na ditoy except in winter. So siguro na pakni da pelet ditoy habang delikado ti kasasada di jay. Ngam ti warning namin di jay katuhang kanu nga ang importante nga rumwar kayo di ka rumwar because baka da mapasamak mo ta panagbiyahe kas jay. Tatay ayan mi ko nakadado kami dito nga may dito hotel nga nagyanan mi. Ado kami. Nakadado nga Pilipino. Okay, okay. Okay, so ma'am, kada gitoy nga al daw, what about iti biyang ti trabaho? Panagtrabaho kasi dita talaga engaged si panagtrabaho ti tao. Ada epekto na agislo ka diti trabaho or anyaman Ma'am Perla? Kunak as usual mode. Awan ti kasta apektado. Sumsumrot na mutlata dagiti trabaho. Malaksid laan ko nam dagiti nang rugiti COVID di kat ti gobyerno nang tudta ka dagiti ayuda nga makunkuna aging gana nga ginsaamot kaya tayo dadto magtrabaho tadanam naman nga ayuda. Naduma ka so unfair kung namin nga ron nagduma. Okay, ma'am. Any message kada kitay kabagyan, ka pamilya, friends you dito Pilipinas, especially from Batak. Go ahead, ma'am. Go ahead. When kakabsat kablaawang kay amin iti Merry Christmas and a prosperous New Year. Sapay kumatamadanon tumanan ti tiyempo nga makabakasyon nak kita. Nya po Diyos ti mang bendisyon kada kay amin iti Ilocos Norte nang nangruna iti Batak City. Okay. And thank you Robert Yes, for ma'am. Thank you, everything. ma'am. Thank you din, ma'am. And Merry Christmas. Happy New Year po sa iyo. Merry Christmas din. Happy New Year. Okay. So DJ Apo ni Ma'am Perla Garnase ulit from Batak City, ngem ada Apo di California. Gagayem nakita Apo dito in send ng pictures dito na pananda nga lugar gagayem dito pagilian nga Pilipinas damit madaramaan na po nga dilubyo wenno pasamak dito layo sa po iti biyang ti Kamindanawan and some parts of Visayas gagayem kamsat ti ayan na pagdaksan data kasjel lang aro din ti sitwasyon da 25 na po di Pimusay kasjel lang aro din ti sitwasyon da gagayem kay kamsat adda pay maininaw a bagyo adda agpangpangtang a bagyo Apo nga posible nga dumalapos Apo iti Visayas ken Mindanao gagayem kay kamsat so nga agan anad tayo diri kinalami isti tiempo Apo so padaanan nyo Apo ni Dr. Alan Taylan makainuman tayo may panggip Apo kadito Code White Alert sekna na po ti preparasyon di hospital especially government hospital in line na po iti panakasarabo ti barong atawen gaputado di kitay mapaspasamak gagayem kay kamsat nga pan nakapaputok di kitay tattao pakairaman ng desgrasya kada iti kalkalsada ken ka agdamag teto Apo di kitay negatibo nga epekto Apo di kitay paputok iti salon at tayo pakairamanan din dito nalas na miismet nga temperatura tayo dito ay norte ken sabsabali nga paset ti pagilian kabayatan nagyaman tayo Apo dito TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Kukuha kinimat matunan ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan kami nga po di konseho ti ili ti Marcos Amina po nga construction assistance nga kasapulan nyo mabalin nga serbian na kayo po di TMT Construction Company. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo edi Waipa Hawaii condolence iti Tamayo family gagiyem kay kamsat ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo dito barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan no darikrik na inyo Apo iti bagiyo ket kayo konsultar ti doktor mapan iti mapagtalka na doktor Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan na po iti number 121 Zay Flores Street iti Ciudad Tilawag. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose amin na po nga problema kada itay aircon conditioning unit di itay lugan nyo mabali na po nga urnusen tarimaanen ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center
iti Balintawak Street ti Ciudad Tilawag. Maraming salamat Mr. Henry Afaga di Pennsylvania, Estados Unidos. And thank you very much kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iri-ili ti San Nicolas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di Ciudad Tilawag. Asinig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North. Okay, tuloy di programa tayo. Damdamag ni Berto gagayim kay Kamsat. Okay, tindato yung daway sa bali pa yung live and exclusive nga inumana po ti iswat tayo para di programa di Damdamag ni Berto ni Dr. Alan Thailand. Makainuman tayo man na po para kadito yung Code White Alert ti piyang ti Digiri Hospital, especially government hospitals. That you get in preparation. Kadito pan nakasarabo ti barong tawen nga tunggal tawen at dari agbalbal nga biktima apo iti paputok gagayim ken Kamsat. Nupay based on record kas kung nakita tayo na bumababamit kit di at damit din daldalanin na apo diti iwas paputok nga programa apo ti biyang ti Philippine National Police ken ti Department of Health. Good afternoon Dr. Alan Thailand sir, Merry Christmas and advance Happy New Year. Sapay tagbalin nga naragsak ken nabungat ti barong atawin tayo amin na sapada. Thank you iti Ted mo agundaway iti programa tayo Damdamag ni Berto apo Dr. Thailand. So sir, anati kaya tasawen anati paki ano yung
yung camera, Doc. Naka-idda ka. Okay. Ayan. Okay. Thank you, Doc. Okay. So, ano ti kaya sa wen? Ti Code White Alert. Kada iti hospital in preparation. Ti panakasarabo ti baro atawen, Doktor. Well, good afternoon, Sir Robert. No? Tiyamuya po, digiti ko na tayong Code White Alert. Dito talagang adayan digiti na duma-duma hospital. Dito yan, Sir Robert. No? Dito talaga isaganaan, digiti sitwasyon. No? Lalo no, hanlang New Year, no? Any national event nga mabalin, there is a mass gathering. Talagang ada Code White digiti hospital. Dito sitwasyon nga isaganaan digiti hospital. No, ada in case of emergency, so digiti surgeon, internist, no, digiti talaga nga frontliner kadigiti nga sitwasyon. No? For example, na trauma, kita papaputok, or any situation, ada gasma, no medical Sir Robert, gasma, when digiti heart attack. So, titikit isaganaan da para no hangag kurkurang digiti hospital, lalo ko natin na mass gathering. Adodo digiti insidenta insidente kadigiti madisgrasya. So digiti dapat nga saganaan digiti sa ospital. Okay. So no ba adda kayo ti private hospitals because of this Code White Alert, adda ka di mando coming from the Department of Health para di pa nakaisagana digiti kasapulan nya agas, kapas, suero kadadami namin na gapu iti posible nga pa nag-fluctuate ti bilang digiti maiserre iti ospital kadeta nga pa nakasarabo ti baro atawen, Doktor. Ma'am Sir Robert, kwan lang, no? Everyday met, no? Aming hospital, kakasta na Code White Alert kami latange, met no kwan, no? Everyday, Code White, Code Blue, no? So, no, dati unig hospital, Code Blue, mo namin no kwan, no? Dati, digiti kasi na national events, it's Code White, no? So, nakasagana kami everyday, man. Kaya lang, no kasting Pasken, ato ko natin yung mass gathering and national events like New Year, no Christmas, no digita dagad gathering like for example even no Semana Santa. So dalata protocol ti hospital nga isaganaan na digita nga sitwasyon. Whether surgical man data, when medical or pediatric emergency. So dalata nakasagana nga aramiden ni para kadigita nga sitwasyon. Okay. So, may isang doktor, ken mangimat baton dito may sa hospital, amok covered kayo kaditay rules and regulation coming from the Department of Health. Ada ka di kitay kampanya tayo para itipan nakasuporta ngamin dito yung programa nga iwas paputok, doktor. Amoy po kang kanayang remind net, no? Orawan New Year, orawan di Pasken, always kitami talaga, number one talaga prevention, Sir Robert. Whether it's a surgical, medical, pediatric, no? More on talaga ti tema ti ket prevention. Tamo yo ket ado talaga ti kadagto panaweng ket ori kanang ay ni bagbaga tayo talaga nga dite may kat dite tradisyon nga kaya tayo nga agpaputok no kadagiti nga New Year. Okay. Di kita may isirek, especially kada kayo di pribado nga hospital, doktor. No adda di kita mapaputukan nyo o may maipan itiyan nyo, mausar da ka di kita government healthcare program ti government kas na kuma iti PhilHealth, doktor. Well, Sir Robert, adami di kita kunada covered ti kunada yon nga ti PhilHealth, no? Di kita traumatic injuries, no, damit kajay tiko na tayo nga digiti post-traumatic injuries, abrasions, laceration. So digita kita talaga na covered din. Ang nagpapada DJ category na syempre digiti talaga dadakkel ti damage na talaga met nga pang tertiary hospital na ko digijayen. Okay. Under Code White Alert, base ka dito panang basbasak, parang on-call yung mga employees dito sa ospital. Kada kayo iti pribado, ganun kasya kadimet, doktor? Well, Sir Robert, lalo no dito agkurang ti manpower, dala tarigiti ko na tayong backup team, no. Siyempre no on-call ka, natural nga talaga nga isagana amid yung baging any time of the night or the day nga payabanda ka, talagang masapol mapan ka.
okay. Dok, na ano yo, na dali din i-mention nyo so magmamano nga sakit nga posible nga dumikar. Iti dati pan nakasarabo ti baro atawen na anang sakit di posible nga dumikar no kas pagarigan na doktor. Among Sir Robert, agnanayon from hypertension to heart failure, agiti ko na yung ada sakit ti puso na, mabalin nga makigtot da lang, agnato di blood pressure da, no, da asthma, no, COPD, digiti da heart failure na, kung natin manin. So, digiti talagang mapaspasamak lata, uray, no, lalo nung natapok, nasok, so nga digiti asthmatic, kada da sakit na nga COPD, talaga advice ang miso da nga, iwasan na lang di agpaputok when on get agyan din to nagtikwarto kapnon handa oni nga masukan matapukan agmuna get aglalo data firecrackers agit talagang nasok no iwasan dalangin kasi kaysa kita kiti trigger factors ti asthma no met kasta nga panawin pa no pangan mo yung met sa Robert diabetic and hypertensive talaga di kita get muet may iwasan at ti New Year ket celebration ti paputok tinangan after paputok pangan manen so iwasan dan kita mo deget ado ti tartaray dat hospital tinabal palabas ngal aldaw gapo deti pangan sa Robert no da nag stroke ada na heart attack no ada nag allergy ada nag asthma awon pe New Year deti sa Robert agsasaro no deti ko ano itartaray da nga gapuanan na ket digitan makmakan lang digita paka-triggeran na. Okay. So meaning to say, based on record, in the hospitalyo, adon di kitay food-related nga sakit nga i-confine, Doc. Well, Sir Robert, no? Food-related, alcohol-related, giti ko natin soft drinks, no? So masubraan da, no? Kasi nga pa malipatan dan sa disakit da, kung natin yun, tiko na ako, nanyiliwliwatan, kasi da kay metat mapadaksan no dete aglo ko digita blood pressure yo blood sugar yo no adana kan lang adala may tartaray da sa Robert nangan lang di kilkilaw nga baka nagsaksakit ti boksit na deta nag dinamo nga di sakit ti boksit na naginom da nagpulutan da nag heart attack gaya men so digiti dapat nga alalwadan da no. Okay. So yung sakit ti buksit, ti main cause na is heart attack. Ganun po ba, Doc? Or vice versa, Doktor? Sir Robert, naginom da, nagnanganda ti baka, nagsakit di buksit na. Siya muna, ti kabigatan na, gapulang ka din yun at karabyanan na. Agaputa, ti pasyente ti ket hypertensive, diabetic, tinamitan mo nga ikalikaka dito bagina, di jayen, kamaliman na binaybay na pa lang, sa laimay ti parbangon. Kaya di jayen, so timet ti tunda ti biagnan. Oy, Sus Maria Josep. So pimusay, Doc, pimusay. Yes, Sir Robert, after 2 hours in the hospital, while preparing the hospital di pasyente, nga ko namin nga ikan ti intensive care, may ikan ti tubo, di iwan na marigatan niya umangis yan after 2 to 3 hours na pimusay. So nga, narigat apo, no, amuyo da, inindahin yung sakit, like diabetic, hypertension, antay lang, testingin di bagita yon talaga nga gluko deta, bagita yon o dita yung among alwadan. Okay. Siguro, good advice para kita padang at tirikrik na dati, Doc, ang mensahe or pasamak, no ba hante mention di ano. Okay. So, Doktor, ano kita health advice yo iti publiko, para kada iti umadanin niya pa ng pasungad tayo iti baro atawen. Dr. Thailand, please go ahead, sir. Ang tangkanayan kay bagbaga, Sir Robert, prevention is preferable or better than cure. So no amo tayo met apo nga mapadaksan tayo, agit alwadan tayo no, aglalohan lang nagita gusar ti paputok nga mo tayo met no, aglalo no kasa agin minom tayo mang siya tayo papaputok ka natural ada tendency nga mapukaw jay reflexes mo di mo may batan jay paputok mapukulan kat ima. So importante Sir Robert ket no mabalin as much as possible iwasan tayo digiti kun tayong heavy nga paputok, giti amo yung method, giti plapla, kada dapat gusto sa giti kasjayen, no? Or giti kunata yung at bawang, giti napipigsa nga pagputok.
ore digiti dapat gusto sa digiti fountain dapat na minsan na I think the previous year the fountain han nga paputok si Robert sininjan na pimotok no. Oy. So importante talaga nga iwasan na digijay talaga nga dalata risgo na ore digiti fountain no. Pimotok pimarsyak yan jay ima na pati Jeropa na nagkaroon ni so na di blister ito nag-blister Jeropa na nag second degree burns di Europa na ta sininjan na simabog DJ pimotok DJ imbes nga fountain nga ito ko na tayo silsila o tagayan pumotok met so delikado no Sir Robert so di kita iwasan tayo the same advice giti hypertensive diabetic talaga nga ano naman ti pinagdisiplina tayo ti bagita the whole year round from day 1 January 1 dapat tuloy-tuloy awan ti palyado upang nga porket ada birthday mo ada pasken ti balayo amom lata nga disiplinahin ta DJ met lang si Kamil lang ti mapadaksan so DJ Sir Robert ti dapat nga iwasan da talaga nga narisgo talaga di gitoy nga si sitwasyon. Okay, Doktor, maraming salamat po. Itinded mo man na nagundaway para i programa tayo damdamag ni Berto. Thank you very much, Doc. Once again, Merry Christmas and advance Happy New Year. Same to you, Sir Robert. Merry Christmas and Happy New Year. Okay, maraming salamat. Dr. Alan Taylan, Gagayem Kamsat, Manipur of St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Digiti apo, digiti advice na para kada tayo iti dito yung panakapasungad tibaro atawin. Especially iwas paputok, iwas sobrang kain, Gagayem kanya kakabsat. Medyo delikado apo. Kita nyo DJ, nagkilawlat karnet baka, nagsakit tibuksit na the following day in aras na di hospital gapo gayam agataken siguro na trigger po kadi di pa nagsakit ti buksit na kakabsat ken gagayem mo ti sakit ti puso base apo ken ni Dr. Thailand di pa nagpuersam orila DJ ipamammuta comfort room sorry ka rin mang mga na no medyo ano di agpuersa ka gagayem kakabsat maano ka mabannog ka mabalin niya resulta deta po ti pinag dikar di sakit especially apo ti heart disease gigiyem ken kabsat how much more no pangatwen na apo deta cholesterol mo pangatwen na deta blood pressure mo nga isu ti mang ang gipapamp ti mo dita pusom di kadda so natay apo deti marakdakamat nga biktima gagayem kay kabsat. Okay, happy watching ka ni Jewel Danog dita thank you very much iti greetings mo. Happy birthday birthday ngamin ni Mrs. ko tata ni Edna gagayem ken kabsat daksang gasat makita awan ti awan mapagsasangwan gagayem kay kabsat okay, thank you very much iti ni Dorocha may sister Dory iti Manila greet ti happy birthday thank you very much. Okay, once again, thank you very much sa TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin apo nga construction assistance. Mabalin nga serbian na kayo apo ti TMT Construction Company. Babayin ka ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Maraming salamat po and condolence. Kastapay ka ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Thank you very much. Merry Christmas kasinsin. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailan. Dorikrik-nain nyo apo iti Baguio. Mabalin nyo apo nga konsultar deta kini Dr. Alan Thailan. Doktor nga mapagtalkan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Pugadlawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawag Street, Lawag City. Babayin ka ni Engineer Neil Jose. Merry Christmas, Engineer Neil Jose. Kasin, Merry Christmas. Kastapay po ka ni Mr. Henry Afaga nga de Pennsylvania, Estados Unidos. Ingat-ingat po, Apo Henry Afaga. Malamig po dyan. And thank you very much ka ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando. Iti Ili ti San Nicolas. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan pa mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Adtoy digiti umisunga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talunga tips ket may pangget iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy knows. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asuk polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet daytoy a pandemya daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga hanlain nga COVID no diket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis ket maliklikan tayo babayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Okay, dapat na batbati, 8 minutos kasangwanan, ti oras tayo nga alauna, iti dati nga malem, iti programa ti damdamag ni Berto. Ti Department of Health po, adan na i-record na nga 20 nga firecracker related incident, related injuries, gagiyem kay kabsat, sakbay pa nga sumangbay ti baro atawen na adan agarup 20 nga kaso ti fireworks related injuries nga na-record po ti Department of Health. Ti kaudyan na po ket manipo ti Epidemiology Bureau ti Department of Health nga nang ipakita iti sa 15 insidente gapu pay layang iti fireworks injuries. Lalawag na when ilalawag tinasaw departamento nga kapareho ti bilang dagiti kaso nga na-record iti 2021 20 nga kaso no sa dino 20% nga mas nabababa ngem iti napalabas nga 5 atawen ti average nga 28 cases iti kas isumet laeng nga petsa wenno tiempo ti Central Visayas ken ti Suksurgen ti addaan ti kangatuan nga bilang diri kaso nga dagitoy iti sagtatallo nga insidente. Adamit sagdudua nga kaso ti na-record ti Ilocos Region, Bicol, Western Visayas, Davao Region, ken ti National Capital Region or NCR. Kabayatan na saggay sa tina-record iti Central Luzon, Calabarzon, Mimarupa, ken Cordillera Administrative Region, wenno CAR.
gagayem kay kabsat. Damit labing sa ngapulo ket siyam nga nagbali na biktima ti paputok gagayem kay kabsat. Digiti lalaki ket edada manipod inne mapulo ket upat nga tawen ang pababa. Dabi nagpaputok ng 64 years old. Awan pay apo tinay-record met ket di nga pimusay seknan iti paputok gagayem ken kabsat. Ngem santay nga orayonen nga adda pumusay. Santay nga orayonen gagayem ken kabsat nga maiwarsi tatangan tatamudom deta pala singsingan takikit mo gagayem ken kaabsat tapnon tikas da agbalin tayo nga nasalunat agbalin tayo nga kumpleto nga mangsarabo apo iti baro nga tawen masapol at tunggal may sa kadatiyo apo sumuporta iti makunko na apo nga iwas paputok campaign tibiyang ti Department of Health ken ti sibubukay la gobyerno pakiramanan ti Philippine National Police kakabsat ken gagayem tapnon ti kasta agbalin tayo nga nasalunat ken maibila nga nabunga ko ng pengarod ta baro nga tawin mo no naisina met tatangan mo wenno ta tamudom wenno ta kikit mo wenno anyaman na parti ti bagim nga na donor nabunga ko ng pengarod no naatake ka gapu ti busog gagayem kay kakabsat so digiti apo imprepare tayo nga tupi ko tayo tapno 28 ta we have 2 more days gigiyim kay kabsat sa sarabwen tayo ti baro nga tawen na mapalagipan tayo nga sangapada kasi istorya ni Dr. Thailand na nagkilaw ti karnet baka nagsakit ti buksit na dimmikar ti sakit ti puso na naitaray di ospital Sos Maria Jose pimusay gagiyim kay kabsat okay mapantay metapo ti didigra gagiyim di ba napagsasalitan ti didigra di Estados Unidos gapu ti snowstorm kakailan dito yung met pagilyan tayo nga Pilipinas agtultuloy iti panagado ti bilang di matmatay gapu pay laeng iti layos ken deti tudo gagiyem kamsat nga ipapaay deti shoreline iti deti Christmas weekend iti Luzon, Visayas ken Mindanao idinto nga ado digitay may report nga nagpukaw adat ti pakabuklan nga 20 ket siyam 20 ket 5 digiti natay, siyam digiti nasugsugatan, 20 ket 6 digiti mapukpukaw nga tattao, gapu pay laeng apo iti detoy nga layos segon ti National Disaster Risk Reduction and Management Council gagiyem kabsat kaudyan nga record na detoy apo iti detoy nga aldaw ti Miyerkules. Iti likudan detoy adda pay tallo apo digitay pimusay nga nakumpirma idinto nga bayat nga mabalvalidate digito ken adda sabsabali nga 20 ket 2 pay kakabsat ken gigiem dagiti nasaong na dakamat ket pakaibilangan na po ti 393,069 gagiyem kay absat wenno 393,069 nga naapektaran apo gapu iti saan nga nasaat nga tiyempo. Adamit din na evacuate na po wenno na ipanggarid evacuation centers 81,443 adapay apo ti adda ti evacuation centers 65,643. Kabilang dito yapo dito naapektaran nga rehiyon ket ti Mimarupa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Caraga, Bangsamoro Autonomous Region iti Muslim in Muslim Mindanao. Umabaabot met ti nasusurok ngem 63,087 milyon pesos ti balor apo dito na perperdi di sektor ti agrikultura base kaditay naapektaran nga 2003 nga mannalon pakiramanan digitay mangalap that estimated damages to infrastructure ket umababot apo iti 20,870,000 digiti na report manipod Mimarupa, Region 5, Region 10, Caraga, segon paylaeng iti NDRRMC. Pwera pay, digitay nadakamat nga 1,196 nga pagtaengan nga naperperdi gapu iti tudo no sa dinno nga sangag siya magasut ket siyam digitay partially damage idinto nga adda ti 287 nga balay nga namimpinsan nga narakrak gagayem ken kabsat iti duwa nga syudad ken munisipyo iti babaen na ipandigito iti babaen ti state of calamity di agdama gapu pay laeng iti panagipatungpal ti automatic price freeze zone
ken ada may sa ditoy ijay Ginguog, Misamis Oriental na amuan wenno nakaidanon meten iti agarop 6.68 million nga balor ti tulong kada iti pamilya nga naapektaran. May bilangin dito iti family food packs, dilata, hygiene kits, ules, ken financial nga tulong. Imunan nga kinuna ni Malaka nga agtultuloy met ti parang monitor ti presidente ni Pagilian Ferdinand Bongbong Marcos Jr. seknan ti insidente dinto nga nakitaripnong kadid opisyal iti pannakai tulod wenno pannakai paay ti insigida nga tulong kada iti apektado nga umili gapo iti daytoy nga layus. Ayun na. So na adda storm ni Estados Unidos adamet layus apo. Ito magmamano nga paset di Visayas to include some parts of Luzon, to include Mindanao, gagayem ken kakabsat. Yeah? So, agan anad tayo, agkararag tayo po nga saan nga dumigdeg ti agdama nga sitwasyon, di nga kalugaran tayo, kaasi pa po ti sitwasyon ti Paskwada, gapo iti detoy manarimaan apo nga didigra nga paspasaren di nga paset ti Pagilian tay Pilipinas. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras nyo dito yung Aldao, Malem, iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito nga rin po ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Agyaman tayo apo kada Dr. Alan Taylan, kem ni Ma'am Perla Garnase Ulita. Nga iso apo iti guest tayo iti dito nga Malem para kanina interviews tayo. Kinadwatay iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Dito apo ti pagayam yun Robert Berto de la Cruz. Ibatimin tinatalinaay nga Malem ti Miyerkules tayo amin na sapada, sapay ta sarabwen tayo apo, ti baro nga tawen nga si raragsak, si kakapya, ken adaan tayo iweno datay amin ket nasalunat. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas la unay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan ket tips met no kasano nga tagibinin tayo daytoy karabukob agraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin iti saan tayo nga panagpupukkaw saan ang panagpwerpwersa no agsao. The most comfortable voice kuma ti usarin tayo tapno no saan ang magagara dagitoy vocal cords tayo
ket maitunda iti intayo panag paparaw. May kadua ket daytoy panagdaldalos tingiwat tayo. Digitay kanayon nga bilin digitay dentista tayo nga agsipilyo mamintlo iti agmalem. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Iti may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malim, ti Miyerkules tay amin sa ngapada. Idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwara iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Parit sa balimpay ang parang ti programa tayo Tinapalabas. Iti deto nga malim papagayam, data yun iti may katlon. Nga bansada, wino may katlon, nga paset. Iti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritan ti biyag, ni pagayam tayo Bador. Ngayon kasangwanan ngayon tayo tuloy nga ibasa, iti surat ni Bador. Agyaman tayo iti TMT Construction Company ti 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kalikagom nyo po, mabalin na kayo nga Serbian, ti TMT Construction Company. Kukwa kinimat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga matmatunan ni Dr. Alan Taylan. No darikrik na entayo apo iti bagi tayo ket keteng i-konsultar ti doktor nga mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 sa Carias Flores Street iti Ciudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center. Masarakan dito di Balintawak Street ti Ciudad Tilawag. Dito problema yung apo kari air conditioning unit. Dito ilugan nyo. Mabalinde kayo apo nga tulungan. When ornosin dito ti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. Babayin ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas. Ken Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos.
Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatayan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad na anda kari iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatig a pimusay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kari iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, ken cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexunto Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexunto Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexunto Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexunto Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-00023282. Blue House Prexunto Beach Resort.
Ada nga rin papagayam nga day tuloy ti panakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag ni pagayam tayo Bador. Napatuloy nga rod Manong Robert nga nayenrola kiti high school. Iti metlaeng nagadala kiti elementarya. Babaen metlaeng iti panagipagnaed ko iti pagtengan dama ng deda. Gapu iti pan nakakumikum ko iti panagadal. Naliblib ga kwenno. Manmano akon nga agawi iti balay mi. Ore aldaw ti Sabado ken Domingo. Ngem may sa karigiti kang runana mangigawgawid kanyak tapno sumarong karak iti pagtengan nga naggapwak wenno ti ayan digiti kapamilya. Ket ti pan nakailang langit. Ammok nga kalikagumda nga maawanak iti uneg ti balay. Tapno awan tinaala sa rupa wenno langa a makita digiti mapan wenno agbalin na sa nga inida. Nirugyak nga rod tinaggadal iti high school. Babaen iti pannarabay kanyak da Manang deda kini Manong Lino. Dagiti agasawa nga nangibilangin kanya nga kas anak da. Iti likudan ti saan nga nasaya at nga langa ti rupak gapu iti kinagusing wenno gitiw abibig ko pakairamanan ti gugud ko. Inpasnek ko tinagadal nga min kabsat mauyaw lang aruden ti langak santupay la mauyaw ti kinalaglag wenno kinakurang ko iti pagadalan. Nupay saan met nga siyak ti kalayngan, in karigatak nga jak maudi, iti uneg ti pagadalan, Manong Robert. Iti ba naglabas digiti aldaw, kabsat ko, madamdamag nga dimmegdeg ti panagbisyo ni Manong Melvin. Wen kabsa, saan laingin nga arak? No diket pati payen illegal nga druga, maat-atapin na agus usar, tino na kabsat ko. Banag nga mangitunda kano nga, adda ti panagsisinungbat wino panagriririda. Data ti maidandanon kanya. Sa anak nga kasla maragsakan no diket maladingitan na gapod adda maysa kadagiti kapamilya ti kastuyan ti sitwasyon na managsingbat kuno wenno masansan kano ti panagsinungbat da papang kastamet ten ken ni Manong Melvin ken uray ni mamang ko wenno ti ina kang runaan segon kadagiti damag nga paggaapaan da ket may panggep iti kwarta ngamin adda kanupayen digiti gundaway nga agpukaw dagiti kagamitan ti uneg ti pagteengan. Nga mabalin nga usaren ti kabsat ko nga ilako tapnon ti kasta makagatang ti arak wenno illegal a druga nupudno ti agwarwara sa damag kontra kenkwana Manong Robert. Kayat ko nga talikudan, kayat kun ti saan agparang. Ngem iti kaungan ti puso ken ritnak, agikikis kabsat ko. Iti ritnak dumikarlat ta ni iliw. Iliw kadagiti kapamilyak kang runan na kadagiti naganak kanya. Pakaramanan nen digiti dua kabsat ko. Nasursurok ti mang maneho iti tricycle, babaen iti panangisuro kanyak ni Manong Lino. Adda digiti gundaway nga alaek ti tricycle. Ket mapana ko mag-agibas iti balaymi. Ngem no kasta nga dandani akon makabatog iti balaymi. Jak maleplipan ti panagarubos digiti luak. Wen kabsa.
Jak maleplepan ti panagsangit wenno panagikis ti kaunggan ti rikna. Gapu ti agda mga sitwasyon ko. Ti pilit ta panangipusing da kanyak tapnon ti kasta maawa na kiti imatang da. Gapu pay laeng iti naalas alangak. Diyos ko kinungkunak. Apay nga kasto iti nagbalinagasat ko. Apay nga digiti tao nga rumbeng ko mga mangilalakin mangiparik na iti patig da kanyak. Ket isuda pa iti kasla maruruso ka makakita iti langak. Ingka kaayatak ka di Diyos ko ti kastoy nga pagbalinak. Balikas ko no kasta nga adda kiti asideg ti pagtengan mi wenno balay mi. Masansan kabsat nga agsardengak ng mapanak ito uneg ti sidecar, tapno agpalpaliiwak. Ket no kasta nga diri iti mapaliw ko, pakaragsakak no masirpat ko diri iti naganak kanyak ken diri iti dua kakabsat ko. Ngem bulon tumanen ti panagsaibek ko, wenno panagarubos ti luwak, ket agari ti panagsangit Manong Robert. Iti may isa nga malem nga inalak ti tricycle nga napanak iti asideg ti balay na ibayagak kabsat gaputa adda idi sa nga ili iti uneg ti balay. Ket idi tarumwarda nabayag ti panagsasarita da iti mismo agi. Dito'y nga kimlebak iti uneg ti sidecar ti tricycle nga nang matmatmat kadakwada. Keninsuot ko ti baseball cap wenno kipis ko, nag-jacket ak. Tapno laeng sa andak amalasin. Ni mamang, kendi kiti aamiga na. Marki, wenno makmeg ko ti panagkikin na tawa da, sakbay ti panagpipin na kada. Nabayag basit ta agarok 30 minutos siguro. Kedi dinta, dumagas ti lugan nga mga lakadakada di kiti nga sa nga ili. Nakitak ni mamang nga sumreke ni tigay. Ngem dita nga bigla nga si mangpet ni Manong Melvin, ket impilit na nga linukatan ti gate nga dandani na parusisi ti inak. Kayat ko iditi, mapan mangikanawa ken ni mamang, gapud ammok ngagsinungbat damanen, nga kas mapat may padpadamag kanyak. Ngem kasano nga agpakita ak, amangan ta syakpay ti tanda. Ammok nga adadang kanunungan ni mamang ni Manong Melvin. Ngamiti siya, numakirama na. Binaybay aklatan, kedi din ta makastrek da Manong Melvin ken ni mamang, rimwara kiti uneg ti sidecar ket tinataray kon ti tricycle nga nagsubli wenno nagawid iti balay da Manang Beda ken ni Manong Lino. Idi ta makapangrabi kami nagdamag da Manong Lino ken ni Manang Beda. Apay nga, nabayag ka. Dati-dati kita pagbit kami lang no sa ti tricycle. Ang bombador, madanagan kami no awan ka. Sumipngeten nga mawang kapay. Nabayagin na nalutok ti pangrabi itayo nga. Di ka pa'y simangpe. Sa din amin ti papapanam. No alaim ti lugan, ano ti tricycle. Saludsud di kiti agasawa. Agpambarak ko maidi, wenno agulbudak ko makadakwada. Ngem jakon nakabalinan. Tito, no kasta nga alaik tilugan nyo ket mapanak iti balay mi. Ngem saan ka dumano niti uleg? Ayat ko lang nga makitak di kiti naganak kanyak pakiramanan di kiti dua kakabsat ko. Balikas ko, Manong Robert ngem, agsangit akon, agluwa akon. Masideg ni Tita Beda kanya, ket kastoy di balikas na. Parparigatem laing ti bagim no kasta. Si kamit laing ti marigatan kideta nga aramidem. Ape nga di ka agdiretso ti uneg ti balayo. Ape nga di ka agpakita ka di tinaganakken ka.
apay nga di mo, kumustain nida. No addaman negatibo asong batdaking kabe amlatan. Saan ka di nga insurok ken ka, agbalin ka nga natibker. Agbalin ka nga, nabilig nga mangsubay ti anyaman na pakauyawam. Ikagluwa ka manin. Agsangit ka manin, Bador. Diyak kaya ta makita ka nga agluwa. Diyak kaya ta makita ka nga agsangit. Balikas ni Tita Beda, sinarurungan ni Manong Lino ket kastoy digiti balikas na. Nung amin numapang kay Jai, agdiretso ka iti nagtibalayo. Umanayan niya makikinumusta ka kadakwada. No adda negatibo nga sungbat daking ka di, pumanaw kang insigida. Ngem deta, salsalukubam ti sakit tinakem iti mismo aritnam. Saan niya napintas deta, Bador? Sunga. No di mo kayat nga dadda nga masaktang ka saan kanya mapmapan. Ngem numapan ka, agpakita ka kadakwada. Masanay dan tulad ta. Ken saan niya maiwaksi wenno saan da nga mailingid. Nga si kaket nagtaod kadakwada. Maawatam? Nagtungedak. Iti baet ti panagarubos dagiti luwak. Manong Robert. Saan niya napuputan ti panaglabas di Aldao? Adda kidi iti second year high school. Nadamag mi nga saanen nga simrek pay di pagadalan ni Manong Melvin. Dahil tiket gapo siguro iti bisyo na. Well, siguro ket gapon iti pannakailumlum na iti bisyo. Adadda kanumanen nga si dimmegdeg ti sitwasyon ito nagtibalay mi. Kabsat ko. Dahil ket gaputa, masansanen ti panaggaapa Manong Melvin. Pakairamanan ni mamang ken ni papa. Adda kanu pa yen di kiti gundaway nga kabalinan ni Manong Melvin nga layatan ni papa ken uray ti ina. Gapuy ti detoy nadamag ko nga si Murot. Ti kabsat ko nga ni Zenny, iti may sa kaditi kasinsinmi nga DJ Metro Manila. Sadyay kanon nga mapanagadal kabsat gaputa. Mabainen iti agda mga sitwasyon ti pamilya mi. Naasya nakiti kabsat ko nga babae nga agbalbalinin na biktima. Kasla kayat ko ti aggarakgak no pa'y igawid nak tiriknak gapu iti agda mga sitwasyon ti pamilya mi. Taas yun at di kiti naganak kanyak. Wenno, sungbat ka di deto iti Diyos gapu ti aramid ka kanyak. Sinaludsud ko iti bagik. Nupay dya kinikan ti umiso ka kay papanan. Ti panangipapan ko nga dusa da. Gapu pay laeng iti naramid da kanya. Wenno aramidan da kanya. Kabsat ko. Nalpas ko ti may kadwa nga tukad ti kina high school wenno sekundarya. Malagip ko unay dedi nga aldaw ti Biyernes Santo, Manong Robert. Summer vacation iti pagadalan. Adda aklat tayo ti pagtengan dama ng Beda ken ni Manong Lino wenno Tita Beda ken Tito Lino. Gaputa, ilikliklik kun ti bagik. No payadamet agari nga iliw kanya. Mas daawa kiti dagsardi nga lugan iti sango ti balay nga pakita na edak. Nakitak ti bimmabay ti kotse. Ti kabsat ko nga ni Seni. Inuray ko nga makaasideg sa ko inlukat ti ruangan wenno ridaw ti balay. Manong Bador, umayak man. Makasangit ti kabsat ko. At daydigim na nga, supot manong. Ala, hindi to'y. Ginatang ko nga arwatem di kita'y di Manila. Taplanok nga talaga nga sarong karang ka. Agyaman na.
Agyaman na ka din ko. Balikas ko. Sumrek ka tagtugaw ka. Nagtugaw ket ditoy nga rinugyan na tiyag istorya. Ladingitek mo saan ka nakapagpakadakeng kay di mapanak sumuro ti di Manila. Kinaykayat kun manong tinapan sa jay gaputa. Jakon mairusok ti mapaspasama kinuunig ti balay tayo. Kang runaan na iti kinaloko ni Manong Melvin. Adda digiti gundaway nga pagsasawan na damamangkin ni Papang. Numet no kasta nga anawaek ket syakmet ti layatan na iso. Kinaykayat kun ti madayo. Ammo manong nagasat ka. Nagasat ka tanaya dayo ka iti mala impyerno a balay tayo. Nukas pagarigan siguro ta nagbayag ka sa jacket adadda nga mailangi ka. Adadda nga mapasaktan ka. Para kanyak basol da papangkin ni Mamang no apay nga nagbali na kas ni Manong Melvin. Sobra unay ti panang patunoy-noy dakin ko ana. Nasidap nga balikas ti kabsat ko. Awan ti amok nga isungbat, Manong Robert. Saan ko nga amok? Diyan mo no nag-asatak no saan. Ngin, no kastaman ti mapaspasamak, kaasi pa'y damamangkin ni Papang. Kaasi da pa'y ading ko. Uwin gayam ka ano manin ti sublim. Ag subli akit umuna nga laawas ti bulan ti Mayo mano. Masapo lang mapanak sa jay gaputado dagiti asikaswek. Kayat ko ti mayada yung insigida. Mailiwak lakad kayo ag lalo ken kay so nga nagawinak. Balikas ti kabsat ko. Manong Robert maan ninawak itibiyang ni Jenny nga kabsat ko nga saan niya kas ken ni Manong Melvin wenno saan niya kas kada mamangkin ni Papang saan nakakarugit saan nak nga uyawen saan nak nga talikudan kas kabsat na. Kasamanan niya ituloy tayo nga ibasa dito surat ni Bador. Thank you very much iti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Luwag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian. Ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Kaming ti konseho ti Marcos Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much ni Dr. Alan Thailand manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Luwag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Luwag City, babaen ken Engineer Neil Jose. Thank you very much ken Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando ti San Nicolas ken ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asinig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rin na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan pa mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert. Katingaan deding school year at nagiti third year high school kabsat ko. Nagtultuloy latta ti apapan ko panangar-arubayan iti balaymi. Ayat ko lang nga masirpat dagiti naganak kanya. Nga amok nga nakalipat dan. Gaputan ni na minsan ket didak pa'y sinarungkaran. Iti nang ibaisan da kanya kapag tengan.
Iti may nga malim, adak manen iti asideg ti balay. Idita, napasungadak ti panagawid ni Manong Melvin. Agdiwer-diwer ti pagnana kinadeggem na nga baseball bat. Manong Robert. Tinugtog na ti kalba nga gate. Nakita ka na lukatan ti gate ket ni Papang. Tinapan nang ilukat. Dito'y kabsat nga ginulpe ni Manong Melvin nga inwakwak tiri daw gapuda sa ununay nga naiwakwak. Ket dandani na parusisi ti amak. Manong Robert iti dedi agundaway agsinnong batdan. Pagpabasulen ni Manong Melvin ni Papang nga isu ti nagisuplong iti pannaka raid ti lugar nga pagiyananda. Ken kinunana nga naimbag kanuta nakataray. Amangan numay sa kumaisuna kadagiti natiliw ket naipan iti kwerpo ti pulisya. Paglikudan met ti amak nga isu ti nagisuplong. Kabsat ko. Nagbinara digiti dua. Ket dito'y kabsat nga nakita tati panangimalo ni Manong Melvin iti baseball bat nga igdemnaket na alat itakyag ni Papang. Kabsat ko kaya ti agtaray ni Papang ngem naabutan ni Manong Melvin. Ket dito'y nga insadsad natin ni Jack mabilangin no may manong nga minalo na ti amame. Babaen iti baseball bat. Jakon nakatippel. Nagtarayak nga napan kabsat. Ngem iti panagtaray ko nga umasidig kumakadakwada nga dua. Idi manarimaan pa laeng nga bambauten wenno imalmalo ni Manong Melvin ti baseball bat iti bukot ni Papang. Rimwar ni Mamang agikikis. Ket dito'y manen nga ni Mamang ti kayat na nga malwen iti gem na nga baseball bat. Nagtarayak kabsat nga nangarakop iti inak. Ket ti mismo abukot ko ti nagdiswan ti baseball bat. Namindwa tinariknak nga pan nakaibaot na iti nakapigpigsa iti bukot ko. Ket ditan nga naawan ti puot ko, Manong Robert. Pumarbangonen idi magsubli ti puot ko. Nga madda ako niti ospital. Ininot nga inwaras ko ti panagkitak. Ni Tita Veda ken ni Tito Lino tinakabantay kanya. Nasakit ti bukot ko. Anya tinapasamat ken ni Mama. Ken ni Papa. Kinunak. Gaputa amangan kinunak itinakem ko no idi ta madalupo wenno maawan ti puot ko ket insublat ni Manong Melvin nga minalmalo ti inak, Manong Robert. Saan ka nga madanagan? Awan ti dakis na napasamak ken ni Mamang O. Balikas ni Tita Veda. Agyamanak, Diyos ko. Ni Papang manang, Tita, kumusta ni Papang? Naimatangak ti Jack mabilang panang malmalo ni Manong Melvin kay Kuana. Nakapakleb ni Papang kit panay ti bukot ken tel-tel ken Jack mo no naalapay ti ulo na. Iti panang malmalo kay Kuana ni Manong Melvin iti baseball bat. Sa dinun ti ayan ni Manong Melvin. Kinunak. Ada ti kwerpo ti pulisya ni Manong mo. Tiniliw di ti pulis. Lading itek ba doon? Lading itek nga ipakamuking kapag talnaim kumatirik na. Pimusay ti amam. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidan. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenyo anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di kasapulan nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rin na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan pa mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung mang Robert. Kung tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ket no barado
at agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kag iti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso kita o maperdi men DJ compressor mo ka mga Robert. Kaslakla na pleng, iti pa nang ibalikas ni Manang Beda wano pa nakangeg ko nga pimusay ni Papang. Gapu iti pa nang malmaluken ko ana ni Manong Melvin, Manong Robert. Maimimdingak la unay, kinagar-ari tila dingit kanya. Nga madadda nga dayagen nak ti ot ti bukot ko, iti day di agundaway. Kayat ko ti agkuti wenno bumangon ngem ingawid nak ni Manang Beda. Saan? Saan ka nga bumangon? Delikado parakin ka. Kinuna ti doktor nga, nuwen ken mabalingket saan ka nga agkuti-kuti. Saan tepe nga sigurado no anya ti fracture iti bukot mo. Gapo iti pa nakaimalo ti baseball bat ken ka. Kas palawag ni mamang mo. Badamdama pa'y simrek ti doktor iti kwartok. Nalpasan ti rekomendasyon ko, Mrs. Mabalin yun nga ibiyahe ti pasyente. Adan ti request ti hospital iti orthopedic hospital iti Manila. Nakasagana met ti ambulansya nga pakailuganan na. So nga anyaman nga oras ita mabalin yun ti agbiyahe. Saan nga mabalin nga maitungtungkwa ti panakaipan na iti may isang espesyalista gaputa ti market at daparpar iti mismo nga bukot na. Dahito'y katiduri na. Nga mabali na mangitunday ti papatay na. Balikas ti doktor. Doktor? Kaasta ka ti kagrabe ti sitwasyon na. Kasla nakla at ti kastaunay ni Manang Beda nga nakangeg. Idinto nga siya ket kasla aklaangin sulpeng no pa'y maawatak gaputa talaga nga dumikar ti ut-ut iti bukot ko Manong Robert. Kabsat ko madamdamapay addan ni Mamang. When? Inangay ko ti amin na pigsak iti baet ti ut-ut amarikriknak. Nakabanggalin iti puraw ti inak. Manong Robert. Nga kayat na nga sa wen. Adda pimusay. Ket masiguradok aday takit ni Papang. Masideg ni Mamang kanyak. Ngem sa anak nga inarakop gaputay pawil ti doktor. Baduran ako. Agyaman ako na ikin ka. No saan mo nga intayat ti bagim no saan na ka inarakop ket mabali na uray siya ket minalmalo ti kabsat mo. Agyaman ako na ikin ka anak ko. Agyaman ak. Balikas ni Mamang. Awan tinaramidak gapu tadyak makakuti gapu iti ut nga mariknak iti bukot ko. Nagarubos digiti luana. Nakidanggayak nga nagsangit gapo iti panakaammo ka pimusay ni Papa. Kenti panagyaman ti inak kanyak. Kauna-ano na agundaway Manong Robert nga makangega kiti nasam itabalikas nga agaon iti ngiwat ti babae nga nagtaudak ka. Napaot ti panagnaid ko iti orthopedic hospital iti Quezon City, Manong Robert. Enaramid amin di iti doktor ti pamuspusan tapnon ti kasta sa anak ka mabaldado. Ngem daksanggasat manong. Makatakderak ngem sa anak nga agbayag. When naka-wheelchair ak. No adda ti papanak. Gaputa sa anak ka makapagbayag nga tumakder wenno magna. Makabalinak met adigusen ti bagik nga madda digiti gundaway nga dumikar ti ut-ut
gapo iti pan nakamalo ti bukot ko iti baseball bat. Wen kabsat ko, dati tabeda ken iti Tulino tinang ng banbantay kanyak pakiramanan ti kabsat ko nga ni Zeni. Saan ko idin nga naatendaran ti pan nakaitabon ti pimusay nga amak, gapo tadaki di ti ospital. Ita kabsat, naisubli ako ni ti probinsya tayo. Agyaman na kiti kabsat ko nga ni Zeni gabuta. Inikan na kiti sangkabasit nga puunan nga iso ti naramat ko iti negosyo. Saan kumitten nga naituloy iti panagadal ko. Kadwak ni Manong Lino iti panakatarawidwid ti impundar mi nga negosyo. Iti puseg ti lugar mi. Idinto nga ni Manang Beda isumitten ti nagbalin nga kadkadwa ni Mamang iti balay. Halos agkakabalay kami gaputa. No sumangpet kami iti balay, isumet no kwanti, panangdagas ni Manong Lino ken ni Manong Beda, wenno Tita Beda, kitagawid da iti balay da. Kastanto manen iti bigat, agkuyog da manen nga umay, ket mapan mi manen lukatan ti negosyo. Iti malem, dagasin na manen ken, itulnog na kiti balay. Nakipagnaedak metten iti inak. Kabsat ko, namin pinsanin na nagbaliw ti trato ni Mamang kanyak. Idinto nga ti kabsat ko nga ni Manong Melvin, at dapay lang iti uneg ti Rehabilitation Center iti Metro Manila. Saan damit nga pinilaan pa iti kaso gaputa, pamilya metlaeng, wenno kaming metlaeng ti pamilya mi. At dadi iti damag mi nga, rimwar ni Manong Melvin yam saanin nga nagawid iti lugar tayo no diget na paniti sa baling nga lugar. Ngiti agdamakit di mi ammuno sa dinno, ti ayan naman o. Dayto iti kalman ko, nga nakaibinggasan ti sakit tinakem ken panagibtor. Sapay kumata may ikari nga naibasa iti programa nga tinapalabas. Agyaman na kiti anos mo, to'y pagayam mo, Bador. Pagayam ko Bador, thank you very much met. Iti panangipasit mo, iti deto napalabas mo iti programa tayo tinapalabas. Talagang kasta ti biyag, ado ti kasta. Tay kunada nga ti panang talantan mo iti nasipnget nga kuweba, iti pungtuna, maan ninawam to nilawag. Pagyamanak ulitek tagyaman, iti panangipasit mo iti detoy nga nagbalin nga padas wenno kalman mo iti programa tayo tinapalabas. Sapay tagtultuloyen ti ragsak mo ket mamimpinsanin na malipatam. Tinapait akalman wenno napait a napalabas mo. Diyos tiyag ngida Bador, iti pa nagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Papagayam iti sabali pay agundaway, pumakada kami iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sa apada, kablawan da kayo tinarag sa Kapaskwa ken ti nagasat kuma nga panang sarabo tayo ti baro atawen. Agyaman kami tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.